Holden. Dan Williams. Sisulwich. Baker, Bell I mewn i'r canol. Y Bell, wel, dwi'm yn gwybod os di Renwi Otter yn mynd i hawlio honna. Bo gath y peniad, ond oedd hi ar amddiffyn o'r ddoth hi yn y diwedd. Ac efo llai na 2 funud a hanner wedi chwarae, mae'r Seintiau Newydd ar y blaen. Pasg dod ei allan o'r amddiffyn. Dan bwysa. Chubb yn ennill y Bell, ond y Bell yn disgyn I Rory Holden. Allan at Brobl. Ceisio yn heibio I Dixon Cabongo. Gwaith da gan Ryan Brobl. Bell I mewn tuag at y postyn pella. Yn ôl mae'n dod, Chiselwich ar peniad dros y trawst. Gwaith da gan y Seintiau fan'na. Holden. A'r gic. I mewn i'r canol, Bell yn cael ei chlirio. Brobl, yn ôl mae'n dod. Cyfla. I roed y Bell I mewn unwaith eto. Y Bell, tuag at Danny Davies. A Danny Davies yn penio'r Bell, heibio I Alex Lang. Ac yn 18-2 i'r Seintiau Newydd. Holden efo trw dydd I roed y croesiad I mewn. A dim camgymeriad gan Davies. Chiselwich. William Holden. Holden, tuag at y canol. Matt Chubb yn y ffordd. Nôl mae'n dod at Williams. Holden unwaith eto. Holden o'i droed chwith ar ergyd a Alex Lang yn gwylio hwnna'r holl ffordd ac yn helpu hi dros y trawst. Cyd chwarae hyfryd gan y Seintiau Newydd. Holden ar ergyd, ond yr arbediad yn gyffyrddus I Lang yn y gol. Ryan Reynolds. Sam Jones chwilio am Vincent. Cyfle yma I Met Caerdydd. Gwaith da gan Conor Roberts oedd o allan yn sydyn I wynebu Tom Vincent. Ryan Reynolds ar croesiad. I mewn tuag at y postyn pella. Bell oedd ar ben Sam Jones. Ac allan am gig gol mae'n mynd. Canavan. Llydyr Bell. Allan at Holden. Chiselwich. Holden. Cyfle am croesiad. I mewn mae'n dod tuag at y canol. Wel na, o'n i'n meddwl bod Remy Otter wedi sgorio y drydydd o'r pnawn, ond mi oedd o'n cam sefyll. Dwi'n meddwl Davies. Chiselwich. Williams. Cadw'r Bell yn fyw. Tu fewn I Fiel. Cyfle am croesiad. Mewn mae'n dod yn isal. Disgyn rwan I Ash Baker. Ac yr ergyd gan Baker. Braidd yn wyll a dros y trawst. Bell yn cael I lledu tuag at Brobl. Redmond yn gwneud yr hediad sy allan iddo fo. At Redmond mae'n mynd. Redmond yn troi. Mewn at Holden. Holl ffordd drwodd at Baker. A dyna'r ail gyfle o'r pnawn I Ash Baker. A dyna'r ail waith I Ash Baker roed y Bell dros y trawst. Gippings. Jones. Wedi rhaid I dîm dan bwysa. Canavan yn canfod Brobl, ond fod Brobl yn canfod gornel isa'r hwyd. Oedd y lliman I fyny. Brobl wedi gwneud yr hediad. Rhyw eiliad rhy fuan. Ac yn ffeindio hun yn cam sefyll. Redmond. Holden. Chwilio am rediad Canavan. Otter ar ergyd. Dyna chi gol gan Remy Otter. Wel, os yna amheuaeth am gol gynta'r pnawn, does na ddim amheuaeth am y drydedd. Y Bell yn disgyn I Remy Otter ar y middle court. Ac efo'i cyffyrddiad cynta yn canfod gornel isa'r hwyd. Dim gobaith I Alex Lang. Davies yn dyn hir. Chwilio am Holden. Holden rheoli. Nôl at Chiselwich dod tu fewn. Heibio I Gippings. Heibio I Cabongo. Heibio I Fiel. Ar ergyd. Heibio'r postyn. Gwaith da fan'na gan Adrian Chiselwich. Ryan Reynolds yn sefyll dros y gic rydd. I mewn tuag at y postyn pella. Bell yn disgyn I Gippings ar ymyl y cwrt yr arbediad gan Roberts. A mi rosgron cam sefyll. Y gic rydd.
Mewn y peniad yn ôl. Ac yr ergyd gan Gibbings. Yn llosgi dwylo Conor Roberts. Tuag at y postyn agosaf, mae'n mynd yn tasgu. Heibio y postyn, modfeddi heibio'r postyn. Un eilydd at y llall. Sean Bradley ar cic gornel. Josh Daniels ar peniad. Holden, heibio i Rosgro. Heibio wedyn i Gibbings. Daniels, sotliad hyfryd. Bel ar draws. Am arbediad o McManus a'r ergyd. A Rosgro yn dod ei allan. Wel, cyd chwarae hyfryd i lawr o dde. Gan Seintiau'r sotliad yn berffaith. Y bel ar draws, a dwi'n meddwl i Declan McManus bod wedi wneud yn well o fanna. Roed y cyfle i Alex Lang wneud yr arbediad.